Aphong Troxige Bracket Aphong Sapapani Area Baptist Fellowship Mate SABF Ningkan Asek Meipi 73rd Mate Ingdeng Troxige Bracket SABF Annual General Meeting Thang Nipai Trokpen Nipai Nerkep An Paklangso Baptist Church along Kipaman Ponalong Kijut Siarni An Tami Mesen Bensimai Pijut Ponlong Kidam Thang Nipai Trokarni Gang Sampen Parman Bangpi Mate Delegates Atum An Mai Kichak Adim Aklong Mai Asek Kedoa Boha An Palirinti Lapen Aduntu Arni Mate Thang Nipai Troxia ni Adapor Pai Troxia Por Malom SABF Alama SABF Amaipu Reverend Dr. Aron Teron Pen Ingtur Ponsi Mondoli Kretrok Alama Doan Sitami Jepang Jardun Rintilo Lapen Api por pai ner kebra achitim apor malompen Parman Bangpi amai paman ponsi Ningkan arjon SABF along kiklem gedam asai modoan chingki wai ponamai padopon Mai Asek athepi nitumaphan nipe mitutha athepi en ponsi arna malam than bangatum Reverend Tenson Be Executive Secretary Nihangkabi Baptist Association Reverend Dr. Aron Teron President SABF Lapen Martin Timung PND Secretary Nihangkabi Baptist Association Pensi Jumisen Arnamalam Than Pondo SABF laki Nihangkabi Baptist Association ke parlo area truck angbong pen SABF a area ta isilo SABF area laki Silonijan Anatu Langso Meipi Baptist Amondoli pen nang parlosi Sapapani Apar Diopani Lakijan Khatkati Anparta Chungajan Kabi Baptist Amondoli Atum Ansetame Bangso area Arlosi Monduli Cheparlodunsi Dodunlo Labangso Amai Kijut Siarni Karcho Agirja SABF Amaipu Reverend Dr. Aron Teron Maipu Doponsi Aluhi Kepachini Lapen Kinang Sot Alam An SABF Akongchun Bang William Singnar Pen Than Mate Apor En Ponsi Arnam Alun Jumisen Pen Langchiting Baptist Church Antioch Baptist Church Lapen Chungajan Kabi Baptist Church Atum Pen Parjupor Lapen Mayalong Nihangkabi Baptist Association Amaipu Reverend Benting Teron Aluhi Amana Peng Pen Chitong Dun Anparta Sarupathar Constituency VDC Chairman Simeon Rongpar Sapapani Baptist Church Members Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman Silarson Rongpi Sapapani Baptist Church Members Anparta Mondolia Pastors Atum Chitong Dunsi Arnam Anong Pathedunsi Piningkan Ingdeng Troxike Bracket Aphong SABF Ningkan Asek Meipi Mesen Pen Pechun Pon Sang ti hidipen presente rang karbing long life